Ako tungo niya kay kami kabla siya nga kay to tiyan ni hamar bay ni elma katana pulan tha jong kha ini porinai one hawa garani chapter 4 ang ini porinai kok boko sejak tongo Salman tangphang rok Salman ni tangphang rok Salman engka Israel ni ha ganangui bubugra tai omorok khe bini tangphang kotorok sajok ni bisla Algeria engka ochai alongni sinai rok elohobrep tai ahia khe ahilu ni bisla Jehoshaphat sengkrak rok ni daginai kotor khe Jehoiada ni bwsa benaya ochai rok khe sadok tai Abiathar angkor ni bakrok Nathan ni bisla Azariah Nathan ni bisla Zabud khe ochai tai bugra no kompiti sanai nayung ni seleng rok ni khorok khe ahisar romoi tubui mulat tong rejak ni bakrok khe Abdani bisla Adoniram Salman ha Israel ganangui ni bagui khorok chigninyo angkor ni bakrok chongkha borok bograni nukhung ni bagui chamungma rwnai bini kaisa o khoroksa talsani bagui cha rwna bagui barja rwjak amchai ha naikol phang ni mung tai hangkor ni mungrok Ben-Hur Ephraim Hattai ni bakrok Bendeker Makas ni kamiyung rok Salbim Setsimers Enon tai Bet Hanan ni bakrok Behenset Arubot tai sok ni kamiyung rok tai Heper ni Hafar ganangui bakrok Benabinadab Salman ni bwsajak Tafat no kajaknai sa dol ni bebak Hafar ni bakrok Ahilud ni bisla gana tanak bai Magidon ni kamiyung rok Betsin gana ni bebak Hafar Serethan kamiyung ni gana Serili ni salgrabai Abel Mehola tai Jogniyaum kamiyung ni paithak jora ni bakrok Ramot Gilead ni Ben-Geber kamiyung Gilead ni kami rok khe Zedophan klai bo wngkha Manasen ni bosong ni tai Basan ni Argob amchai ni bebagui Dokchik kamiyung kotor rok Chokdewal tai Pitol ni tongla ganang dugar kotor bai kwrak khe tisajak Idon ni bisla Ahinadab Mahanaim hangkor ni bakrok Ahimaaz Salman tai khoroksa bwsajak no kaijaknai sa Neptal hangkor ni bakrok Hussein ni bisla Bana Asher ni amchai bai Gelot kamiyung ni bakrok Parum ni bisla Josaphat Asakar amchai ni bakrok Eli ni bisla Shimei Benjamin amchai ni bakrok Uri ni bisla Geber Galilib ni Hafar abo Omorsang ni bugara Sion tai Basan ni bugara Ogni yago tongmani khorok
chingui khorok rokno karwi ha gwnangwi ni bagwi khoroksa bokorok tongo. Salmon jora ব্যবসা khe hamjakmani. Judea ni borok tei Israel ni borok aswk khe kwbang twijlang rokongni hasingsa hai borok chalaikha tei nwnglaikha phiya kha tongthokgwi tonglaikha. Solomon ni ha Euphrates ni simi Filistia tei Egypt ni ari jora. Borok bono rangma yapharok tei thwi yasak no bo aro tonglankha. Solomon ni salbrum nangmarok khe omo hai suji litar 6600 maida litar 13200 tei musuk makchi chwla maknaichi haparo mwrwk mani musuk tei mera maksara mwsui mosokrok tei saijak togrok. Solomon urpitchi twimani salthang bini bebak ha Euphrates kibsani simi kwchal Gaza kamiyung jorai Yaphao twijak. Euphrates ni salthang bini bebak bugorok bini yaphao mang tei bebak harok baibo kwthalaijak. Bo kwthang tongsak no Juda tei Israel ni borok kwchang khe ma tongkha. Dan ni simi Beersheba jora borokni jotono angur bwlwng tei khwchang bwlwng tongbai. Solomon ni korai malkhungni bagwi mak bwrwi sai korai tonjaknai nogrok tei khorok chingui sai korai kakwrwng rok tongo. Bini chiknui bokhorok chongjakrok khoroksa khe talbrum sabo bufuru bugra Solomon ni nukhungni nangmani chamungrok tei bini nogo chana klai chongjak tongo. Kwbang nangma no borok rwio. Borok nangmani gom tei chwkaprok bo bini korairokni tei mal matarokni bagwi rohorma nangtwi no rohor. Kaitor Solomon no belai khe simung rwngmung tei bujimung rwkha tei bini rwngmung no suna kwrwi kha. Solomon ni simingrok bebak salkabaini thinairokni slai tei Egypt ni thinairokni slai sikugo kwbang borokni slai sikugo. Ezra ni Ethan tei Heman Kalkol Darda Malum ni bwsarok tei bini bumung gana gini harogo bo khwnabaikha. 3000 phwrwngmung kokthairok tei 1005 bwchamung rok bo swnamjakha. Bo buphang tei jabrarokni kok bo saka. Lebanon ni cedar ni simi chokdewal o bachanai rwchok jibara ni kokrok kokno bo saka. Bo mal matarokni togrokni tei malmanai tei arokni kokrokno bo saka. Hayungni borok bini simungni kokno khwnakha tei bini kok khnana bagwi borok rohor lankha. Amo kwthar poie himkhe kotorma bohum kaitor.